Widak aɣ-d-ittwalin akka lawan-agi, anda ma tebɣum tilim, azul merra fell-awen ɣer weɣmis Uzal n wass-agi n larebɛa. Weɣmis-nneɣ ad t-nezwir s temzizzelt n taddart i icebḥen, i yessulin, wi d-yewwḍen ɣer taggara-ines u tekfa s ufraq n warrazen ɣef tudrin i d-yufraren di temzizzla-agi, nniɣ-d di lwilaya n Bgayet, u taddart tamezwarut i d-iḥellan arraz n 500 melyun n ṣṣuntim d taddart n Awrir Ḥeṣyan n tɣiwant n Ukeffadu. Ma yella d amḍiq wis sin, tḥella-t-id taddart n Sedduq n Wadda n tɣiwant n Sedduq s tedrimt n 350 n imelyan n ṣṣuntim. Arraz wis tlata yuɣal i taddart n Ccerfa n tɣiwant n Tewrirt Iɣil s 250 imelyan n ṣṣuntim. Arraz wis rebɛa yuɣal i taddart n Tiɣilt n Tafukt n tɣiwant n Semɛun, tadrimt i ten-id-iṣaḥen d 150 imelyan n ṣṣuntim. Ma yella d amḍiq wis xemsa yuɣal i taddart n Izuɣlamen n tɣiwant n Tifra s 120 imelyan n ṣṣuntim. Amḍiq wis setta tewwi-t taddart n Waɛmer n tɣiwant n At Mlikec, imi neɣ i d-iḥellan tadrimt n 100 melyun n ṣṣuntim. Amḍiq wis sebɛa tewwi-t taddart n Lemṣella n tɣiwant n At Mlikec s 100 melyun n ṣṣuntim. Amḍiq aneggaru neɣ wis tmanya tewwi-t taddart n Buḥatem n tɣiwant n Tuǧa, ula d nutni s tedrimt n 100 melyun n ṣṣuntim.